Hey, na wa o. Anybody wey see better thing, make e dey happy. I say e don happen o. E don happen. Water don pass garri, oga don run away o. E don happen. Oga don run away o. E don happen. Buhari, I don tell you before say make you no dey waka waka with the Biafra boys o. Hey! Buhari, I don tell you before say make you no dey waka waka with the Biafra boys o. You no gree o. Now you don carry trouble, na you go carry am o. Hey! Mama no get money, papa no get money. I say na you go carry am o. E don happen. I warn you, you no gree. E don happen. I tell you, you no gree, Buhari. E don happen. Make I hit am for you, my brothers and sisters. Now, Buhari dey for run. As I dey tell you now, na so e be. You understand? Buhari na run e dey. UK, they don pursue am. Piam! Say make e comot. I no know whether na real Buhari be that, abi na fake. You know, you understand me? They don pursue am. Because this man wey we dey talk about now, you don cause problem for Nigeria. Everywhere, everywhere na katakata. You carry our leader, Mazi Nnamdi Kanu, go put am for prison. I no know where you put am for DSS, I don't know. Just hide am there. You understand me? Then you go stay for where you dey take treatment. They say, you know, you dey sick. You leave your country, go stay for another man's land. Dey take treatment there. Why people dey die every day? Now, the protest wey dem protest for UK, now the UK government say no, they no fit face this thing o. Oya Buhari, go back for where you come from, go settle the problem wey you get with your people. Now they pursue am. Another thing again wey dey sweet me pass be say Hausa people, dem dey wait for Buhari. They say make Buhari come, they go kill am. They say they wan kill am. Say e don disappoint. They say Buhari na criminal. That one now, I no wan talk too much. I go show you the video. I go flash you this video now. This video now, I wan make you watch am, watch am to the end. You understand? They say make dem bring Buhari, make dem kill am. You understand? They say Buhari don disappoint them. Buhari na criminal, Buhari na thief. Is a criminal, a harbe shi to. Kuma ya ce musu duk yaron da ya rubuta Buhari is a criminal, a harbe shi. Buhari is a criminal. Da haka ma suka fito da soja, suka aje su a can kofar da waccan kofa. Even though ya je wani yawon shi na iskanci, na karuwanci, na sata, na shan jini, ya je ya dawo yau. So za a ga tun daga hanyar airport 'yan sanda ne da sojoji akan hanya. Wai Buhari zai dawo. Allah ya tsine mishi albarka. Wai suna ba ma mutumin da ya kamata a kashe shi, suna ba shi kariya. Buhari is supposed to be killed because he's a criminal. He has committed the worst crime against humanity in this of Africa. So saboda haka duk wani jami'in tsaro da zai tsaya wai yana ba Buhari kariya, to yana kuskure ne. Buhari ya kamata a kashe shi ne. Ba wai ma kawai a ce mishi criminal ba ya jawo shi. Mu mun faɗa, muna ƙara faɗa, idan wani abu ya faru da Malam Zakzaky, Buhari kashe ka za mu yi. Kuma wallahi kada a ɗauka, kada wani ya ɗauka wai cika baki ne ko empty threat ne. Za mu kashe ka ne. Saboda haka mu faɗa, mu ƙara faɗa, ba ma criminal ba ne. Idan wani abu ya shafi jagoran mu, wallahi za mu kashe ka. Da Buhari da Monguno da mutanen shi da suke cikin DSS da Abba Kyari da Nasiru El-Rufai, idan wani abu ya sami Malam Zakzaky, mun san ku, mun san gidanku, mun san iyalanku, wallahi tallahi ba zai haifa muku ɗa mai ido ba. Wannan su san da sanin cewa in wani abu ya sami Malam Zakzaky, to su ne. Kuma za su duk abin da ya same su, su suka ja. Saboda haka ya ce ma sojoji duk wanda ya rubuta criminal su harbe shi. An rubuta ko ba a rubuta ba? Yawwa, har soja wurin ya faɗa, ya ce abin da ya sa aka aje mu a nan, an ce kada mu bari ku wannan rubutun ne, kuma ba yadda muka iya. Ashe soja ba yadda ya iya. Yawwa, to shi kenan. You see the video? You see the video? That na wetin we dey talk be that. Tell me, this man just disappoint everybody. And we still believing say na Buhari. Do you think that this man na real? Say this man didn't exist for this world? Because Buhari wey me know, if na Buhari dey alive, my dear, even if he dey for bed, say he wan die, Buhari go talk come out if something dey happen. Let us use our head in this OG. Let us use our head for once. You understand? Now, Buhari dey for run, nobody know where he dey. Anywhere you see Buhari, anywhere you see am, any country wey una see am, make una dey protest. I pray make he enter here wey we dey. That place wey he enter, we go scatter the place. Buhari, if you put your head for Italy, you go hear when. Abeg, make una dey share this video. Make una dey share am. You understand? Una dey share am. We move. Still your boy here, Atakata War One. And Igbo niile. Remember, anywhere you waka reach, they tell you say e dey, you know say na set up. Na me. We no dey too. Hey! Atakata abụọ. O setigo nunu. Ọ gịnị? Ịnyakịrị mpụtụ mpụ, ntị ịkpọ, anụ kpọrọ nkụ na-eju ọnụ. Onye na-eme ife oyiye ife. Ọ Atakata abụọ. Ọ gịnị? Still your boy. When you come across, please don't forget to subscribe and follow our page for more videos, for more updates. Ọ gịnị? Na so. That is how we do it. Hold it there.